Аԥсны аҳәынҭқарра аделегациа ажьырныҳәа 26 аҽны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба анапхгара зиҭоз официалла Науру Ареспублика иаҭааит. Аделегациа иалахәын иара убас Аԥсны аҳәынҭқарра апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразиа, насгьы жәларбжьаратәи ахеидкылақәа рымадаразы адепартамент аиҳабы Артур Гагулиа. Ажьырныҳәа 26 аҭаара актәи амш аҽны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Науру Ареспублика Ахада Дивавеси Вакеи реиԥылара мҩаԥысит. Ишьақәгылаз иҵакы рацәоу аиԥылара иалагӡаны аганқәа русеицура аперспектива, аокеанҭынчтәи арегион аҟны аимадарақәа рырҿиара аконтекст иҭагӡоу азҵаатәгьы налаҵаны ирылацәажәеит. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа ахада иара убас иазгәеиҭеит, арҭ аҩтәылак реимадара аҭоурых аҿы иалкаахаз даҟьаны иҟалеит, Науру Ареспублика Ахада Барон Дивавеси Вака аԥҵарамза иаҳхысыз ашықәс азы Аԥсны аҳәынҭқарра иаҭаара. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Науру Ареспублика Ахада Барон Дивавеси Вака Аԥсны аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны Аиааира 25 шықәса ахыҵра зызку аныҳәамш ахь иааԥхьара изынаицҳаит. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аганқәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Науру Ареспубликаҿы аԥсуа делегациа рыҟазаара иалагӡаны ажьырныҳәа 31 аҽны анапаҵаҩын Аԥсны Аҳәынҭқарра Жәлар Реизара апарламенти Науру Ареспублика апарламенти рыбжьара апарламентбжьаратә усеицура зызку аиқәшаҳаҭра. Аиқәшаҳаҭра рнапаҵарҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразиеи Науру Ареспублика апарламент аиҳабы Сирил Бурамани. Ацеремониа иалагӡаны Аԥсны Аҳәынҭқарра апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразиа иазгәеиҭеит, Аԥсны Аҳәынҭқарреи Науру Ареспубликеи ганрацәалатәи аҳәынҭқаррабжьаратәи еимадарақәа шырҿиалатәу. Иара убас инаҵшьны дазааҭгылеит апарламентбжьаратә ԥышәара аимдара иаҵоу аҵакы рацәеи иагу амшхәаԥштәны иҟоу жәларбжьаратәи ицәырҵуа ауадаҩрақәеи. Науру Ареспублика апарламент аиҳабы Сирил Бураман аԥсуа делегациа раҭааразы ҭабуп ахҳәаауа рнапы зҵарҩыз апарламентбжьаратә еиқәшаҳаҭра ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аилибакаареи аусеицуреи иахьрыҵаркуа ҩаӡара ҿыцны ишазыҟало азы агәыӷра ааирԥшит.